Minta dari rumah lurah. Apa be digondolin coba? Apa be kita bawain jadinya? Segala keripik pisang. Gitu. Kopi, kopi. Oh. Buset, kaleng. Oh, no, masih ada. Bocah gila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sekarang di rumah Baba Lurah. Ya, Baba Lurah ya. Kita ngucapin namanya dia menjadi pemimpin yang baik. No, no, Baba Lurah. Dia dia Baba Lurah itu. Baba Lurah. Masya Allah, Robbana. Sampai. Alhamdulillah. Amin, nyampe cita-cita semua. Tuh, Baba Lurah. Dia mah muda banget ya mah, enggak tua-tua. Luar biasa. Di mana kita? Tuh ikutin Pak Lurah. Bujuk bune lah, rumah segini gede nggak ada yang ngangon kambing. Ngangon kambing. Masak, kita masak. Masak. Ayo kita masak. Kok? Salaman dulu dong, ngomong. Salaman dulu, salaman. Kayak lebaran segala. Lah, ketemu lagi. Batu, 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 batu. Ya kawan. Salamannya dia lagi ya. Emang kita rada lebaran. Oh, iya. Ini rumahnya ganteng-ganteng banget ini. Pak Adam. Wow. Pak. Pak Adam. Sama cewek ya? Zaman sekarang harus ada yang berani. Berani rugi, berani mati, tahan uji. Kebenaran, keadilan kita cari. Buat rakyat di kampung kita sendiri. Memang betul abang, jangan takut, takut kalau musuh. Pak Eriknya udah pulang kali. Biasanya udah pulang duluan, nggak kelihatan tadi. Masak. Aji tuh mana? Oh. Buset, iya mah udah di dalam. Suwe banget. Kita mah kalau di sini lu di bawah teh, lu bawa teh lu. Halus sih, di bawah lu. lu. Duduk enak-enak ini kan empuk, ini mah Jadi kayak kerajaan Belangbang kita. Mau. Mbak, terang ini, Mbak. Tengah, Mbak. Di tengah, Mbak. Lu Kita yang mikir ngapain dah. tenang sini? Ya, Mbak, Mbak, ini, Mbak. Tenang. Semuanya kena. Lah, Ya di sini kita. sono putar. Salam, salam semuanya. Filter, filter ya. Buset, jadi ketahuan. Mau silaturahmi, mau ngucapin, mudah-mudahan semangat, jaga, sehat ya. Iya, ya. Sehat, mantap. Terima kasih banyak buat teman-teman Cingkrik Goning, Palang Pintu, dan semua teman-teman dari pegiat seni kemarin cukup menaikkan rating. Apalagi Baba yang ngomong, Bang Adidul yang ngomong, pengaruhnya cukup tinggi. Berarti dari semua apa? Dari semua kalangan orang Bojonggede itu masuk gitu. Seni yang ini itu tinggal penerapan janji-janji saya. Dan alhamdulillah baru semalam dibentuk tim penyusun program untuk seni dan budaya. Kita titipkan program itu ke Pak Syadat Hamami untuk menginventarisir kebutuhan selama 6 tahun. Selama 6 tahun itu selama 6 tahun Jawa, cuma di awal tetap progresnya yang sifatnya langsung, yang dia langsung tahun pertama. Kesampean, kita kesampean. Alhamdulillah. Masih ada lain nih orang. Enggak, emang belum tidur dia. Kok nggak kasih dia? Jangan. Capek kemarin. Kalau aku beng, gua malu, beng, gua Tukang ngasihin nampan akhirat beliau. Sini, hei. Beng, ini Beng. Begitu kiranya. Ya, kita udah di rumah Bapak Lurah dan Mama Bina tentunya udah nyampe kemari. Tentunya kita juga perlu banyak nasihat dari beliau sebagai pimpinan, kita juga perlu nasihat beliau. Di sini ada Jidul Bang Yogi juga sebagai abang kita. Mudah-mudahan Bapak Dede Malvina ini disehatkan badannya, Amin. dipanjangkan umurnya. Begitu aja dulu kan? Betul. Iya, sekalian kita juga ngeplok ini namanya Bapak Lurah kita. Lu kudu kenal orang Bojong. Siapa lurah? Ini lurah. Bapak Jidul ada yang mau sampein nggak? Ah, saya lagi nungguin pantun jadi Pak. Oh, jadi ente mau mantun? Ente pantun, Pak. Gua disuruh pantun. Oke, kita pantun buat Bapak Dede Malvina ya sebagai pimpinan kita. Oke. Bagaimana pantunnya, Pak Ji? Yang nyender tuh tadi nyender apa tuh? Yang nyender apa? Yang nyender buka baju. Lah ini gua saya nyender dari tadi. Lah iya pokoknya sekarang nyender lagi. Oh, nyender lagi. Nyender lagi ya tuh. Nyender lagi katanya tadi pantunnya gua boleh punya bikin tadi ujungnya bagaimana gua juga lupa tadi. Lah, emang apa? Tadi ujungnya kayak begini nih. Oh, begini pantunnya buat Bapak Lurah Dema Pina ya. Cuaca hangat tidur di tanah, bari nyerande nggak pakai baju. Tetap semangat Bapak Dede Malvina mengemban amanah untuk menjadi Bojong Gede maju. Amin. Cakep. Cakep kan? Kalau itu ada jawabannya, Pak. Ada jawabannya Bapak Jidul. Kalau nyender bari buka baju, enaknya ditemenin yang anget si kue putu. Ya, Kalau emang Bojong Gede kepengen maju, ya masyarakatnya kudu bersatu. Waduh cakep. Emang kita kudu bersatu namanya. Begitu, ya kan? Ya intinya Bapak Lurah ada yang mau pantun kali? Bisa. Bojong Gede boleh maju. Ya. Perawannya bening-bening. Oke. Gitu ya. Iya. Terus, apalagi tuh? Kalau pengen nyari palang pintu, hubungin Cingkrik Goning. Wah. Wah, dia udah promosiin. Kalau udah Hah? Ya terus. Iya kalau udah dipromosiin sama ketuanya mah buset berentet kita tiap hari kagak habis-habis. Iya, capek Akhirnya Bang banget. Yogi nyayur. Ini. Begitu, alhamdulillah. Wah, lu Intinya mah gini, Cingkrik Goning menjadi satu komando dari pegiat seni lainnya. Amin. Karena saya punya teman Babadul yang lebih dekat hubungan komunikasi dan bisa dikatakan adek, bisa dikatakan tetangga Bapak Mawi. Jadi pegiat-pegiat seni lain yang di luaran Cingkrik Goning tolong diinventarisir daripada kebutuhan seninya, fasilitasnya dan lain-lain. Itu yang terpenting lah. Jangan sampai obrolan kita yang kemarin cuma sebatas obrolan, tidak menjadi sebuah wacana dan perencanaan gitu. Obrolan yang kemarin belum matang menjadi sebuah wacana dan perencanaan. Soalnya kalau nggak direncanakan sampai tanggal 22 Januari, maka tidak bisa direncanakan selama 6 tahun ke depan. Jadi 22 Januari itu harus sudah ditulis apa yang harus dibuat sama desa. Rekomendasikan tuh sama desa tuh tertulis. Ntar tanggal 22 sudah menjadi buku, disebutnya buku RPJMDes. Nah, dalam buku RPJMDes itulah seluruh kegiatan bisa dilakukan. Makan dulu sebatang dulu. Oke. Makan dulu tuh, makan dulu. Udah Makan santai dulu. dah ini mah udah. Oke, udah santai. Kita udah datang ke rumah Bapak Dede Malvina. Apa harapan kita dan harapan Bapak Lurah semoga berjalan dengan sebagaimana mestinya. Dan lu anak-anak muda yang ada di lima tanah Betawi dan sekenanya, khususnya yang ada di tanah Bojong tercinta, tajam-tajam ujung peniti, lidah buaya sangka belati, 1000 zaman boleh berganti, seni budaya jangan sampai mati. Begitu, ya. Duk. Gua ditepokin tangan mulu, emang gua burung dara. Sombong amat. Ya kiranya begitu dah. Bekas kampanye. Ya pugu. Buset, kita dari rumah lurah. Apa bisa digondolin coba? Kalau memang ada kasihin dong. Ya. Ente gondol apa? Mana? Salah. Silik, silik. Mana tadi yang bodeng-dengan depan? Ini mah bener. Depan. Depan. Kan lu. Oh, ini. Jalan, jalan. Besan ini mah. Coba itu. Habis malang pintu, bukannya palang pintu kita bukan capek pulang. Apa be kita bawain jadinya? Segala keripik pisang. Gitu. Kopi, kopi. Oh, buset aqua banyak banget, Yasmin. Buset kaleng. Oh, no, masih ada. Bocah gila. Itu bagaimana ngajarin bocah? Ya, kita memang ngajarin mah kagak pernah. Cuma kalau dikasih, nggak dikasih ya dol gondol, baik Buset, ada. dia mah ngajarin bocah ngerampok kagak pernah, cuma nyuruh. Iya. Ya udah akhirnya begitu kita ngerampok di rumah lurah. Sekalian ngucapin juga ya, jangan lupa di subscribe, like and comment gitu ya. Di vlog yang satu ini. Begitu pokoknya, salam saudara, salam mengudara, salam Indonesia Raya, salam Bhinneka Tunggal Ika. Dadah gayung.